Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Ruáingga baf báiyain, maa bóinain, ze ze durot asó, e durot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya hás gorí onorár muúntu ar motto bídiyor mazé házir ói mor báiyain. Hás gorí añár torfóttu onoráre zedún niki añára Ruáingga zati asé, Ruáingga añára baf báiyain, maa bóinain, iín beggúnor añár torfóttu Id Mubarek, Id Mubarek. Tóile foóila nombor 1, onorár muúntu ekkán bídiyor mazé kessú hotá hoibólla aiccí de, yián ekkán bicí ekkán kúcir bídiyo. Dhoóñr ekkán happy news. Zompoti bái ende bídiyo gán kúli óre last foijjonto soódde ói tákile, onorá bídiyo gán kúcir bídiyo de yián hoói faiba. Hás gorí bídiyo gán hámakká dusára báindor hañsé share goríba. Ar bídiyo gán hámakká kúli óre saiba no. Toóu onorá mor báiyain, añár dhákottu ziyán niki onorá sóbi dekór, uggúa maa, uggúa zi. Itarár bídiyo onorá yar age yó loi faiyó. Fottí báinde bídiyo fai baade dusára báindor hañsé share goijjó. Kintu aij foijjonto bicí Malaysiar zobinottú de Bangladecór zobinottú añár control lombor loi bicí WhatsApp or mazé add gorí faruk, direct call mari faruk, añáre bicí fusár lor. Keén fusár lor de hoilé, one ze uggúa niki Hasina buli hoiyó maiyafua, uggúa Sindi Frangor maiyafua, Malaysiar zaibar cómot mazé ze uggúa niki házir gorí de maiyafua, ibá ki zane asé nái, one añáráre ekká gorí hoó na, eén hoiyóre aij foijjonto ID add gorát, ID add gorát asé. Ítalla uán hoibór de mor báiyain, hás gorí onorá cúkuriya adai gorí, onorá hás gorí aij foijjonto íbar hóbor loódde yíanolla. Hasinar bídiyo gán fura duniyai zane fán gorí di baade, Hasina hoóde íbaye alhamdulillah, onorá bídiyo share gorónor zoriya Hasina muúntu zaiyóre bídiyo gán foóñsiyé goi. Hasina foóñsi baade control nombor zibá di íbar loi zugazug ói, Hasina Rengumor ziyólottu riya óiyore, ehón aikka foór foijjonto maiyafua foóñsiyé goi de yían Sindi Frangor báiyain de zane, tar íba maa loi hotá hoiyé. Toi añí onorá uán hoibólla somodde, ó mor adoijja Ruáingga baf báiyain, maa bóinain, onorá hás gorí cúkuriya. Hasina babote onorá añár loi control nogoríba bóli acá gorí. Hasina hobi de zane asé, zan ziyólottu, Rengumottú ziyólottu eri di baade aikka foijjonto foóñsiyé goi, óito fare maar bukor mazé foóñsibó goi de yían. Ar hodún báiyain de Malaysiar mazé, Hasina hoóde yar age Malaysia aibólla dóra háile yó, Hasina hoóde íba zane táke de ói tákile, añí Hasinare eggúa cádi goijjúm, añáre Hasina maar nombor gán do, eén hoiyóre zugazug ódde báiyain, ebba homot 200 óibo mor báiyain. Hozon? Malaysiar zobinottú homot 200 óibo. Hasina hoóde íba Malaysia nizaibólla. Ó bái, mor báiyain, Hasina hoóde íba honó añár bóin no, Hasina hoóde íba honó añár egana no. Onorá zendilla, añáro endilla. Hás gorí ekká Hasina hoóde íba añárar decór óiye de yían íba. Tóile zedún báiyain niki biya goríba bóli hoiyó báiyain, Hasina maar zodi onoráttu zodi endilla zodi sóiyi moi zodi biya goittó mone hoódde ói tákile huzure pak sallallahu alaihi wasallam sunnot zodi onoráttu, huzure pak sallallahu alaihi wasallam sunnot zodi Hasina bóli zodi onoráttu zodi adai goittó mone hoódde ói tákile, añí onoráre Hasina maar nombor diyum, Hasina egana ucír nombor diyum, onorá hítabar loi zugazug ói, onoráttu zodi hotábatti bóli boinno de ói tákile, Hasina hoóde íba onorá bidecór mazé nizai faribá. Ar ekkán hotá óilde, Hasinare zodi onoráttu endilla bidecót nibolla zodi báiyain de control goijjé, niyot sóiyi nito mone hoódde ói tákile, Hasina hoóde íba honó gorif zofo óileyo, maa ezzon óileyo, Hasinar decóitte baf báiyain, Malaysiar zobinor mazé Sindi Frang mai bicí asé. Sindi Frangor báiyaindor añí uggúa nombor di de ói tákile, híbar loi zodi tuñí zodi dol óiye de ói tákile, híbattú zodi tuáñre zodi háitte de ói tákile, Hasinar laikká óiye dé ói tákile, bála maincé fuzi óiye dé ói tákile, Hasinabe tuáñre nizai dibolla bóli tuáñra tará uggúa hotábattá hoi fariba. Lekin Hasinar biya cádi babote aññí onorá honókkan hoi no faijjum, aññí onorá yián wada yó gorí no faijjum de yiánolla bóli, zedún niki mor Rohingya baf báiyain maa boinain asó, hás gorí onorá cúkuriya adai gorír, Hasina hoóde ibá onorár hañsé video foóñsonor zoriya, onorá video share gorónor zoriya, Hasina hoóde ibáye video laf faiba de, híba maa uggúa Hasina, Hasina hoi hoi, hainte hainte sukóttu faní giyé goi de híndilla uggúa maa loi onorá zugazug gorí hotá hobar di faijjó de yiánolla bóli, hás gorí aññí onoráre cúkuriya adai gorír. Ar añár Rohingya báiyain Malaysiar zobinottú onorá meherbani gorí óre Hasinare Malaysia dibar babote, Malaysia nibar babote, Hasina hoóde ibár hálot keén de, onorá añár loi ekka gorí ar kondohón no goijjó na. Kiyólla hoóide óile mor báiyain, onorá yó hás gorór, ze honó ekká hás gorór dé ói tákile, onorá yó ekkán hás gorór dé. Aññí ekkán zodi endilla dui channel solai dé ói tákile, koumolla hás gorór dé ói tákile, aññí yó zodi hás gorór dé yiánolla bóli, añáttu yó dé héndilla hás kormo asé dé yiánolla bóli, onorá thaim óibo, zetún fo hétun mazé onorá añáre kol do, zetún fo hétun Hasina babote hotá hoó dé yiánolla bóli, aññí onoráre happy news, Id bade kúcir hóbor, Id mubarokor muúntu onoráre yián hóbor zanaiyí, onorá beggúne hás gorí óre, Hasina hoóde ibáye, ya aikká fot aiccé, aikká fottu sinni fang aiyóre, mazi dola ói fare fán, onorá Allar hañsé át tuli dua goríba, onoráre aññí yián request gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.